Wenn es Ende August Nacht wird auf Heimaey, gehen viele Bewohner auf die Straße. Durch die Lichter der Stadt verirren sich die Küken der Papageientaucher. Statt auf dem Meer landen sie mitten im Ort. Sorry, ich bin bara mjög glöð að sjá þig. Slátturinn er 200. Mit ihren kurzen Flügeln schaffen sie es nicht, alleine weiterzufliegen. Ja, ef við björgum ekki pysunum af götunum og þær rata ekki sjálfar í sjóin, þá drepast þær ýmist úr hungri eða bara ef að einhver rándýr ná þeim. Im Süden Islands gehören viele Einheimische auf der Vestmannaeyinsel Heimaey zur sogenannten Pafling-Patrouille. Sandra Sif Sirvatsdottir rettet die Küken der Papageientaucher, seit sie selbst ein kleines Mädchen war. Mir finnst frábært að er alist upp við þetta, vitandi það að maður bjargar þeim sem að eru í neyð. Þannig að mér finnst bara líkilatriði að þær alist upp við það að vita að þær þurfa að hjálpa þeim sem að þurfa að hjálpa halda og meðal annars er það dýralífið. Die Papageientaucher kommen zwischen April und August nur zur Paarung und zum Brüten auf die Insel. Den Rest des Jahres, fast 9 Monate, verbringen sie auf dem offenen Meer. Við erum á hamrinum. Við komum stundum hingað til að sjá lundana þegar þeir setjast að, fylgjumst með þeim hreins út úr holunum. Vá, sérðu Bíbí? Sérðu lundana? Hérna, sérðu Bíbí henni fljúga? Bíbí. Er þið Bíbí að fljúga? Já, búa. Vá. Jetzt, Anfang August, schlüpfen die ersten Küken in den Brutlöchern an den Grashängen. Erst wenn sie in ungefähr 4 Wochen Flügge werden, Ende August, Anfang September, beginnt die Pafflingsaison. Ich bin fættist í september, þannig ég held að ég byrjaði eins árs að álundabysjuvum eða einhvern þannig. Og þá fór ég bara út með mömmu og vorum bara á rúntinum og það sem ég elskaði lundabysjunar eru örugglega hljóðið sem það gefa úr sér þegar þær eru svona hræddar og einhvern veginn. Fast die Hälfte aller Papageientaucher brüten auf Island, die meisten davon auf Heimaey. Doch seit 1975 hat sich der Bestand um 70% verringert. Það bara svo gott að koma hingað og sjá að lundin sé komin af því að maður veit aldrei ár frá ári hversu margir lundar verða og svo gott að sjá lífið í þeim hérna og vitandi það að verða þá allavega einhverjar lundapysjur fyrir okkur í haust. Seit 2015 gilt der Papageientaucher als gefährdete Art. Allerdings gilt das Fleisch des Papageientauchers seit Generationen auf ganz Island als Delikatesse. Gudjon Sigtriksson hat die Jagd mit dem Netz schon als Kind gelernt. Sko, Sæfellið er opinn staður þar sem allir geta veitt á. Og hér gefur maður svona þegar maður er að fara fyrsta skipti með börnin sín og eitthvað svoleiðis til að kynna þeim veiðina. Ég er að horfa eftir hvort það sé flug á fuglinum sem er ekki mikið núna en það er aðeins. Og svo horfi ég þar sem ég ætla að fara og við ætlum að fara hérna inn eftir þar sem að græna tungan á grasinu er og þar ætlum við að vera. Zum Schutz der gefährdeten Vögel hat die isländische Regierung die Jagd stark reglementiert. Ja, nú er ég að fylgjast með hvernig þeir fljúga og hvort það sé einhver staður sem ákjósanlegur að veiða á.
Nur 15 Tage bis Mitte August dürfen die Papageientaucher in diesem Jahr gejagt werden. Ich glaube, wir fahren hier mit diesem Rigg, den wir hier sehen. Sehen diese drei Lunden. Und die Vögel sind alle gekommen, fliegend am Winter. Dann wir müssen fahren da, und dann sehen wir es nicht. Dann kommen wir uns ein auf over. Für den Jäger ist das sogenannte Skyfishing nicht ungefährlich. Die steilen Grashänge enden direkt an den Klippen. Immer wieder gibt es tödliche Unfälle. Die wichtigste Regel: beim Ausholen sitzen bleiben und auf keinen Fall aufstehen. Fyrsti fær alltaf að sleppa. Man horfir aðeins á hann. Ein paar isländische Restaurants haben Papageientaucher auf der Karte. In der Regel essen die Insulaner die auf Heimaey gefangenen Vögel aber selbst. Þannig að ég veiði ekki það sem við köllum sílisfugl því að það hérna það fuglinn sem með pysju í holu og að gefa ungu pysjunni að borða sko. Die größte Gefahr für die Vögel ist heute aber nicht die Jagd. Die Auswirkungen des Klimawandels erschweren den Papageientauchern die Nahrungssuche im Winter. Okkar mat, okkar veiðmannin það að við stoppið, þeir stoppuðu að veiða á þeim tíma sem að lundir fór niður. 15 dagar, bara frábært, við getum haldið í hefðina, við getum kennt börnunum okkur þetta. Ég held þetta að við snúist mest sko að veiða sér til matar, fyrst sinn sko. Veiða fyrir sína fjölskyldu og svo selja eitthvað að fugli til þess að kaupa þá. Annan mat eða annan dót, sko. Meeresbiologe Rodrigo Catalan und Dr. Erpur Hansen arbeiten für das South Iceland Research Institute. Well, we are in Stórhöfði, south of Vestmannaeyjar, main island, Heimaey. We are taking puffin colonies that we are monitoring here on a regular basis. We are now doing the second round of the puffin rally. So in June we were checking the burrow occupancy, and we're going to check now which of those eggs that we saw in June are becoming now chicks. And that's what we are going to do now. Seit die Vögel im April zur Paarung auf die Insel gekommen sind, kontrollieren die Wissenschaftler die Bestände in den Kolonien. We are going into these burrows, which are marked with these plastic pegs with a unique number. And we're going to use burrow cameras with infrared illumination, these clear ones. So we see inside the burrows and the puffins don't see us. An den Hängen einer Kolonie sind Tausende von Nestern. Die Forscher kontrollieren dort während der Brutzeit bis zu 200 Erdlöcher. I'm trying to find now is a chick, a puffin and a chick, in this case scenario, to know if the burrow has been successful or not. So that's what I'm trying to find. And usually the chicks are all the way at the very bottom of the burrow. That can be up to 2 to 3 meters long. So that's what I'm trying to find with the infrared camera. Unter jeder Registriernummer ist unter anderem die Länge des Baus und die Nestbelegung vermerkt. 800. 800 ist 140. Puffin and egg. Puffin and egg? Yep. Okay, there was an egg, puffin and egg in June. So abandoned egg probably. That's good news. Papageientaucher legen in der Regel nur ein einziges Ei. Auch das ist ein Grund, warum sich die geschrumpfte Population nur schwer erholt. Puffin and chick medium. Yeah, 28. Looks good.
Ihre Nester graben die Papageientaucher so tief in die Erde, um die Küken vor Möwen zu schützen. One, five, three, nine, empty. One, five, three, nine. Was denken die Forscher über die Jagd auf Papageientaucher? I understand the puffin hunting because if you look at Iceland and you look around, what you gonna eat? Now we have our perspective of supermarket and food available 24/7. But in the old times, either you farm, you fish, or you hunt. The only thing that now we know that numbers are just decreasing constantly, year after year, we have more and more bad news and everything is going down. And it looks like the scientists, we are just ringing the bell of the end of the world. But this is what the data is telling us. And I think that, yeah, puffin hunting, obviously, in the big scheme of things, not gonna have a big effect in the population trends, but it's not helping. Die strengen Regularien haben dazu geführt, dass die Jagd auf Papageientaucher auf Island seit 2018 um fast 90% zurückgegangen ist. Auch bei Gudjon gibt es Papageientaucher nur noch selten. So, ihr bildet hier Hybrid an den Wänken. Und so toge ich bara skipið úr. Þetta ætlar að vera. Jo. Og svo skerri ég bringurnar úr þessar hérna og þær eru svo grillaðar á grillinu. Die frisch gefangenen Papageientaucher bereitet Gudjon im Garten seines Vaters zu. In der Familie gibt es verschiedene Rezepte. Þegar við værum að fara að reykja hann, þá væri það gert núna, hann bara geymdur svona, svona reyktur, heitt reyktur. Og svo hann soðinn í 2 tíma og þá erum við bara með hníf og borðum hann bara svona, bara með kartöflur og smjöri. En það sem við ætlum að gera núna, það það við ætlum að taka bringurnar af og grilla þær. Im Gegensatz zu anderem Geflügel ist das Fleisch der Vögel eher dunkel und hat einen leichten Fischgeschmack. Lundi er ekki eins og neitt annað. Ég held ég, nei, þetta er ekki eins og einhver, jú, þetta er náttúrulega svipað á svartfuglinn, en hann er náttúrulega ekki eins og neitt annað, sko. Þannig að þetta er svona one of a kind. In Restaurants oder auf Märkten wird Papageientaucher meist geräuchert angeboten. Dort probieren auch Touristen gerne die seltene Spezialität. Hann Nýrlundi. Soðinn grillaður steiktur á pönnu sem þessi leið. Svo reyktulundi sem okkar uppáhalds og held ég flestra. Og svo það gamla hefðin að það að þeir nota þá svona eld, brenna fjaðrirnar og hafa hann í hamnum þannig og sjóða hann þannig. Það þess að reyktur og sviðin lundi. Ég hef aldrei smakað það. Die Zeiten, als Jäger 50 bis 60 Tiere an einem Tag erlegten, sind vorbei. Hvernig smakast hann? Gudjons Vater kann sich daran aber noch gut erinnern. Þegar ég var strákur lítill, þá var lundi hér alla eyjur og alla eyjuna og allir að veiða lunda og engar reglur. Menn bara veittu það sem þið þurftu. Og svo bara hrundir lundastofninn. En hann að koma upp aftur. Auf der Insel Heimaey leben rund 4.500 Menschen. Der Vogelforscher Erpur Hansen hat mitten im Ort sein Haus. Mehrere wissenschaftliche Mitarbeiter wohnen mit ihm unter einem Dach. Seit 3 Jahren auch Meeresbiologe Rodrigo. Yeah, it's a Hotel Hansen. Yeah, it's sort of our base for operations. So there's a lot of scientists working here. And or interns or whatever. An Islands Wetter hat sich der gebürtige Spanier Rodrigo inzwischen gewöhnt. Vor 7 Jahren ist auf die Insel gekommen.
Do you think? No, no. I mean, it's a big difference. Obviously, there's less sun in winter, more sun in summer, less trees. But no, it's fine. You get used to. I mean, yeah. I think I cannot deal now anymore with 40 degrees anymore. So I'm happy here. Yeah. It's not bad. It's not a bad place. Wenn die Papageientaucher die Westmännerinseln Anfang September wieder verlassen, ziehen sie raus aufs Meer, bis in die arktischen Gewässer vor Neufundland. So what we are going to do today is check the burrows of the puffins that we deployed GLS last year or previous years, and we are going to try to retrieve those to know where the puffins have been spending the whole last year or the last 2 years. And then we also had to deploy 2 new GLS devices in some puffins that we might find over there. Yeah. Seit 2007 sammelt das South Iceland Research Institute Daten über die Bestände und das Zugverhalten der Vögel. So yeah, like the last time, bird in a bottle comes here. If it's retrievable, we will retrieve, take the feather samples, and if it's a new one, we put the metal ring and then we put the GLS. And we will give you notes about it. Um an einen Papageientaucher mit Sender zu kommen, müssen die Forscher den Vogel aus seinem Bau holen. The special yellow color here means that the bird has a device, a logger called a geologger, which basically records its position on the planet every day, minus the equinoxes. It's a very simple device, and we need to retrieve it to get the data. Another GLS. In the past, we had drill an access to the top of the nesting chamber, and we put this lid here on top. So what we are going to do, we are get the hand inside, grab the puffling in a gentle way, get it out, and check if it's an old retrieval or if it's one that we deployed in June. If it's an old retrieval, we will have to retrieve the GLS, and if it's the new one from June, we will leave it in peace. Yeah. So, but we have to check that out. Watch out. Okay. This is a puffin from this year, Ninke. Okay. In 97. Yeah. The ring number is 4122583. Okay? Okay, yeah. All right, I'm gonna put it back. Okay. Dieser Vogel hat das Nest noch nicht verlassen. Die Daten sind erst nach einer Zeit auf dem Meer interessant. I found a burrow we're gonna try to dig. It has 2 puffins, a pair and a chick, which is perfect. What is the burrow? Here. Where does it go? Start here. Mit Hilfe der Infrarotkamera suchen Erpo und Rodrigo jetzt eine geeignete Stelle für einen Zugang zum Nest. Nope. Lift it up a bit. Yeah, it's on there. So. Is this deep? Let's hope this works. It's not over yet. You ready? Yep. Ninke? Yep. Okay, extracting in 3, 2, 1. Done. Rodrigo is now ringing the bird with a unique number, 7 digits. That's gonna basically be the ID of the bird. Then he gets a plastic ring like this one. And this is where the device or the logger goes on. That's a number of steps to do that. Also take measurements of mass, tarsus length and wing length. That's pretty much what we do with these birds. Can you throw me the pesola? Yeah, put it inside. Oh, yeah, okay. Yeah, can you help me, please? Yeah. Thank you. It's fine.
60. You see this white part here? The part of the beak that they used to break the egg cell. So this is maybe 1 week old or something like that. The reason why a lot of people are coming to Iceland just to see puffins, and it's an absolute privilege to be able to work with these species, get involved not only with the field work, but later when we are working with the data in the office during the winter time. It's just amazing the amount of data that we've been gathering, not only us, but a lot of people for the last 100 years. And the ability to use these species to know what's happening in the environment is just simply something a little bit overwhelming, but it's really cool. And the motivation is just, it's a lie. You see the places where we are going, where we are staying, visiting the whole country twice a year, going to remote and unique place and having the opportunity to deal with these birds is something unique. So that's a good motivation for me. 4 Wochen später beginnt auf Hamer A die Puffling-Saison. In den Kolonien hören die Elterntiere damit auf, ihre Küken zu füttern. Der Hunger treibt die Küken gegen Ende August, meist im Schutz der Dunkelheit, aus dem Nest. Vom Mondlicht geleitet wollen sie eigentlich raus auf das offene Meer. Doch die Lichter der modernen Zivilisation lenken die Vögel ab und viele verirren sich. In diesen Nächten gehen auch Sandra und ihre Schwester Berglind auf die Straßen. Sie suchen nach gestrandeten Küken. Ja, þrátt fyrir að við séum þreytt og klukkan margt, að þá förum við samt út öll kvöld, af því að þetta bara eitthvað sem við elskum. Við ólust upp við að gera þetta sem börn og finnst alveg jafn gaman að gera það sem fullorðin og enn skemmtilegra að sjá gleðina í börnunum okkar. Þannig að við höldum þessu bara áfram til að alita upp í okkar börnum svo að vonandi haldi þetta áfram bara komandi kynslóðir. Es ist ihr erster Einsatz für die Puffling-Patrouille in dieser Saison. In den kommenden Wochen werden sie und viele andere Freiwillige jede Nacht durch die Straßen ziehen. Da war engin viðbúin þessar raðhundrun. Ég ætla bara núna að benda. Ó, pysja! Ó, there's a puffling! There's a puffling. Ó, I like it. Hún hérna að hlaupa niður. Sorry, ég samt bara mjög glöð að sjá þig. Hjartslátturinn eitthvað 200. Já, goggurinn svona dökkur á því að hann bara ungi og bara, þú veist, litirnir verða meira og meira með árunum og I'm out of breath. Já. Ástæðan fyrir að það að koma blóð úr honum af því að hann hefur eflaust bara sært sig með því að vera að hlaupa á götunni. Og þá kemur, náttúrulega eru bara svo viðkvæmir, þannig að þá kemur, geta komið sár, gæti líka hafa lent bara illa og bara skrapa sig. En þetta grær fljótt. Über Nacht kommt der Papageientaucher in einen Karton. Die Dunkelheit erinnert ihn an ein Erdloch und beruhigt ihn. Og ég mjög glöð núna þegar við vorum að finna fyrstu písina okkar í kvöld og bara fyrstu písina mína núna á þessari vertíð eins og við kvöldlega. Og jú, það er alveg rétt hver písja telur en fyrsta písin samt alltaf skemmtileg. Það kemur mann á stað, það kemur mann í gírin og leiðum að finna písju þá er maður fyrir að þreytast og það er bara nóg, maður finnur písju þá vill maður halda áfram. Þá fá fleiri og fleiri, þannig að bara alla písjur eru frábærar en fyrsta písin alltaf best. Núna erum við eiginlega bara í upphafi vertíðarinnar. Hún er töluvert seinni heldur en vanalega. Þannig að það bara komin ein pysja eins og er. En vanalega finnum við á milli 250-300 pysjur á hverju ári. Önnur pysja hér.
Die Küken, die hier im Ort landen, hätten kaum eine Chance zu überleben. Katzen, Möwen, Autos. Mit ihren kurzen Flügeln sind sie nicht in der Lage, allein davon zu fliegen. Hier zwischen den Häusern fehlen ihnen die Klippen und der nötige Auftrieb, um ins Meer gleiten zu können. Das ist bara mjög lítil. Hún er bara pínu lítil. Hey, hey. Ja. Þetta bara pínu lítil. Ja. Ja, hann mjög svangur. Ástæðan fyrir að þau fara úr holunum af því að foreldrarnir eru farnir og þá þær orðnar svangar og þá reyna þær að bara koma sér sjálfur í sjóinn til að leita sér að mat en lenda hér í bænum í staðinn og til þess eru við, til að bjarga þeim og koma þeim í sjóinn. Já, hvað heitir þessi eiginlega? Við erum að finna, já, þá spurði þeir hvað þessi heitir. Já. Ég veit ekki hvað hún að heita. Bossi. Bossi. En hún er samt svo létt, hún að bara Mía. Já. Ok, það er flott. Já, hún heitir Mía. Æ, hún er ekki líka. Ástæðan fyrir nöfnunum, það byrjaði þegar við vorum krakkar og þurftum að vera með Pysju í fóstri og þá var það bara persónulegra að geta gefið þeim nöfn og það hefur bara einhvern veginn haldist í hefðina eftir það að það er bara gaman að nefna Pysjurnar áður en að fara. Der nächste Morgen. Im Hauptquartier der Puffling-Patrouille wartet schon Meeresbiologe Rodrigo. Hier werden die Vögel gezählt und gewogen. So, what have you brought today? Puffling's. Puffling's, nice. How many you found today? Three. Nice. All right, let's have a look. Ekki við hann. Já, hvað það heita? Fyrsta pysjan var Bossi. Bossi. Önnur pysjan var Mía, en við eigum eftir að finna nafn á númer 3. Þið ætlið að hjálpa okkur að finna nafn á númer 3. Oreo. Oreo. Die Meeresbiologen freuen sich über die Puffling-Patrouille. Jeder Vogel liefert Daten und größere Tiere werden beringt. Look at them, they are so committed, like being up there until 4 in the morning as patrolling the stream looking for puffins. And it's important because you are helping all these stray puffins that are found in town to find their way to the ocean. So in 5 years they can come back and start breeding again. And hopefully the population won't be reduced so much thanks to this effort, yeah. Der schönste Moment der Puffling-Saison steht erst noch an. An den Klippen, die die Kinder schon ihr Leben lang kennen, dürfen sie jetzt die jungen Papageientaucher Richtung Meer werfen. Þetta er bara kjör, allt er lagi. Viltu að við gerum saman eða viltu gera sjálf? Steinar, já. Saman, ok. Má sjá. Skal ég bara koma með þér. Komdu bara þá fyrir framan. Já, allt er lagi, þú verður að koma fyrir framan. Þetta er allt þeirra, hún kemst ekki í þig. Síðan við sjóinn. 1, 2 og... Bæ-bæ. Vá, hún er ennþá að fara, sérðu hana? Hún er ennþá fljúandi. Ennþá. Já, hann flaug bara langt, hann var bara að lenda, þannig að hann flaug ansi langt. Geggjað. Já, það er rosa gaman fyrir krakkana að þetta sé byrjað aftur. Ég náum bara einn eða tveimur í byrjun en nú fengum við 3 plús 1 lunda. Þannig að þetta var bara mjög vel hefnað fyrsta kvöld í okkur.